Timothy henga Paul lekhathot masa bung 2. Taona thudola hilchahna. Chang 1. Hijeh a chu amasapena katilkhou nahiuve, eiho Pathen ginga, lungnenga, lungmonga, kichamdela ikhosah theina dingun, mi jouse dingin, chang 2, lengho dingin, chule panmun len manho dingin, taona le thumna chule taopehna thon thangvah jingin um u hite. Chang 3, hichu eihuhhing uva Pathen mitmua phatah le lahthei ahi. Chang 4, mi jousen huhhinga umna le thutah chu hetna mucheh hen hile, hichu ama lunglam ahi. Chang 5, Pathen khatseh bou ahi. Ama le mihem kah a palai jong khatseh bou ahi. Ama chu mihem ahi, Christa Jesu chu. Chang 6, ama chu mi jouse lhatdohna a ama hung kipeh a ahi. Hiche thu hettohsahna hi aphat aphatcha hettohsah a hil ding dol ahi. Chang 7, hiche dinga chu aseiphong le ding le solchah a eikipansah ahi. Thutah kasei ahi, jou kaseipoi, ginchat le thutah a chidang namdang ho hila kahi. Chang 8, hijeh chun pasal hon lunghang louhel le kinel baotam beihelin muntina khut theng dom u hen lang tao u hen. Hichu kalunggot ahi. Chang 9, chutobangma chun numei ho adol bep chan kijem u hen, kiphalam khen chan ginggeh chan um u hen. Sampheh jeppa, sana, twikoh changa chule thil mantama kijem louvin. Chang 10, thilpha bolin kijem leu kati. Hichu Pathen gin phonga numei chonna doltah ahi. 11, imalam jousea numei chu thunoiya um hen, gingkhen chan thu kihil jo hen. 12, mihil ding le pasal chunga thunei dingin numei thu kapepoi, thipkhenin umthim ngetnget jo hen kati bouve. 13, ajeh chu amasa Adam kisema chujouva bou Evi kisema ahi. 14, chule Adam chu lheplhah a um hilouva, numeinu joh chu bou lheplhah a um a ahi. Hichun amanu suhkhelna a alhutan ahi. 15, ahinla lunglim gehcha le tahsanna chule ngailut le kisuthenga aum jom jing uva ahile, numei chu achahin vanga sohcha ding ahi. Pathen in athu ngailou jouse a dingin phatthei eiboh peh tauhen.